Salam alaikum, mari ɲigo. Wa alaikum salam. Oran ku ina kantana mama. Oui. Ko basi daga. Basi. Toxo do jamu? Anjumana Hakule. Na mugu minna? Tiringa Jagone. Question ma gela emprunté ngana ina a jaabi. An ga Soninkan xanne mugu moxo siri xoni. Soninkan lemme ke ta Soninkan xanne mugu. Ok, non. An ga ini Bamako yere, a gabe ni siri yugunu wanu ŋa. I won te to jamana nga wanga sirampi moy quoi. Ken ni Bamako ko ɲa, ken petin ke. Ok, question be go maxa na an tirindey. Ken ni tali ɲa yi. Ti hoy ga na no ŋa. Ti tibabu yere gere noxondi. A bugunte a hina. Ken question ni maniya? Tibabu yere gere noxondi. A bugunte a hina. A hina. Ah, ok. Soninkan lemu nci waxe ŋa di dungu. Soninkan lemu nci waxe ŋa. I nan telinka. Ok, tubabu ɲere gere noxondi, a bugunten pina. Donc, Soninkan lemme, a tini Soninkan lemme yere. Ay, Soninkan lemme, xa ke question xoten de. Ah, bon. Soninkan ke banan telinka, Allah i jabini. Tubabu ɲere gere na hina. A bugunte yan pina wa walma? A bugunte yan pina. A bugunte yan pina. Yo. Maka. Ok, mare ɲigo oran ku ina kanta mama. Har sanga toxo tilingandini. Ma kotani to ngari jabi ngita, inshallah. Aywa, mare ɲigo oran ku ina kanta mama. Awa, sasa Soninko ɲaxe nga ngari. Ah bon? Donc, Qur'an nga Soninkan xanne mugu moxo siri wala? Alhamdulillah. Masha Allah. Donc, woro o axi nga dumi. Toxo ndo jamu? Amara Sisoko. An xanne ŋutu? Amara Sisoko, na mugu Tiringa Jaxone. Na mugu Tiringa Jaxone. Question gono maxa Soninkan xanundi. Donc, wa mula nan tirina gella ngana katino jabay. Masha Allah. Alla dingen kama daga kana naran ta kita noxoni. Alla na dunge. Bon, talibe go maxa na a kana ngani. Ti nin cin kama, nin cin ŋurni na wurni na wurni. Hoy wo yeri nga nin palle hay mangari. Ken ni maniya? Amma hamwa. Non, bon, ça va. Nin cin ŋurni na wurni na wurni. Hoy wo yeri nga nin palle hay mangari. Ken ni maniya? Non, bon, ta kunta ken de. Bon, a ti to a kunta ken noxondi. Donc, ona mare ɲigon ku ina kanta na mama. Ona ti aro duro kote. Ok, inshallah, nga toxo tilingene. Daga kane mangari a question mo ga noxondi. Inshallah. Kana TV Soninke ncuyi moxo siri. Ken nga le mani digamu nan ke maxa nga ko ni Soninkan lemu nga TV Soninke. Bon, TV Soninke ni telenka, o ga ra hibe turu, o ga ra hibe turu Soninkaxu ndambe ndo Soninkaxu numéro tenga. Parce que wi émission nun cuyi ni média nun kamma. Voilà, donc, i wa digamu Soninkan mpinundi na ngabo. Aro dina noxu nga na ngabo. Vraiment, o bi encourager ne. Wa ilene duwani rangani. Alla ga lori tuga no, o su hamra hinu nondi. Inshallah. I ga hibe mundunu. I ga hibe mundunu Alla ma Alla ga lakiniya. Telenka ke arna awtu kamu. Ora TV Soninke ncuro njukunyi. Donc, ken dangi halle ori kato mo are menga kay. Donc, toxo no jamu? Bon, kini Issa Sidibé. N golina Baramuso ŋa. Donc, partenaire avec Baramuso. Wala tigana mama, alhamdulillah, Soninkara lenki. A su duro kototin. Donc, n TV Soninkara su kuyini, ni ta, ni mama. Duniya ni, Ala duro koto, Allah subhanahu wa ta'ala ndi mana quoi. O tu ganni, Soninkara su fo, suna da tunga ŋa. Bori fa lenki, lenki, o na fa kumina gulni o jamaane noxo. Ono faba jamaane développer. Donc, kila ti ɲana, il faut que ono duro koto ya quoi. Ok. Tirino gono moxo wa mulana lan tirni tirni quoi. Donc, amman bugu, an nan toxon ko nan jamun ko, mais an ga bakka noxo ma ken ko rangani, soronga mulana tilinga tiken kay. Bon, basunte, nke gili Gajaga Tofsirga. Ok, ali ngora ngani, comme anno TV Soninke te ncurunga dome. Donc, ali ngora tirino gono moxo nan tirni ya. Gelli an ga katina ijabi. Donc, Alla dungen kama daga kane ma, o wari taxikina nga kuyi kunu. Basunte, inshallah. Donc, tirine be go maxa, mani tigi, siya kutunga kamana ɲaxiri Soninko batenga. Bon, ke feti fotana, ke bani, ke ni golle bani ya. Parce que o de tu ganni Soninkara, o yime demana. Ma Bambara ku me ti maraka fantanti. C'est-à-dire que Soninke, misinawun ti Soninkara noxo. Ke fiti parce que o de ɲa o su ni bana ya. Bon, duniya noxo xana meraxa, Allah subhanahu wa ta'ala xa demana quoi. Donc, ke bani yani, inshallah. Ok, ora mare ɲigon kuyina xantana mama. Donc, tirine nde lingora, awa kundani, inshallah, TV Soninke ngan kuyini, nan xantana mama. Donc, ken nange halle, a me siki bitigi la xenay. Donc, Soninko, i xana yere xara, xara ngani, xawa duro xotono moxo siri, xanto xorini xobe i bitigi noxondi. Wala sa, Soninko nga kati na merega moxo be, na daga kani. O ma mungumi, ono haklin to meri, Alla dungen kama daga kani a dubarini, inshallah. Mare ɲigo, ora an kuyina an xantana mama. Qurba sindaxay. Alhamdulillah, ora kuni. Donc, Soninko ɲaxe ŋa ŋari, comme a ɲi maxe ŋa moxo be TV Soninke. Donc, i wa mula na lantirindi tirindi gono. Yo, kata ken bire, o wa mula na tirindi an toxo na jamu, a ra ŋa baka noxo be. Bon, nke ni Moriba Sissoko yi. Nke baka Karta. Mais n taxura n gemu Bamako yere. Wala ŋa Amdalahi ndi yere. Amdalahi. Voilà. Ok, ke nange halle tirino maxa, bo TV Soninke ŋa wa mula ni jonko ŋa, gilla ŋa na katini jaabi. Donc, ay gonni tali ŋa, donc, ay gonni Soninkaxu ɲimme noxo ŋa. Donc, an ga na katino jaabi be. Bo tirine be go maxa wa mula na jon kata ŋa. Ti i tire me gwana no ŋa. A noxo ŋa yigine, ŋa sillanta yigine. Ken ni mani ya? Ti tire me gono ŋa. A noxo ŋa yigine, ŋa sillanta yigine. Ŋa sillanta yigine. Yego. Bo ken ni a haramare maxu, an na hanya yigine, mais a cinta yigine. Oh, bon. Inshallah, an ga toxo tilinkene, ma o wari jabun kina ŋa kutarin to ŋa. An ga TV Soninke ncuni moxo siri, Ala dingen kama, jaabi ŋa ni be. Gella ŋa ra kita, mama kita. Inshallah, an ga ri ni telinke, an ga telinkene, Ala dingen kama, wari na kutan ko, inshallah. Merci. Awa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oro Hawa Dome, donc, o na kuyina xantana mama. Donc, ken dangi halle, oro TV Soninke ncurunga Dome, yo wa mula no Hawa tirindi, toxo no jamu ŋa, aro abugu noxo. Nke n toxo ni Malle Ndiaye, ni mogu sube ga jaga. Xaymara. Yo. Ken na ŋa le ano TV Soninke ncurunga Dome. Tirino yigono maxa, ni posa ŋa, kelle an ga na katini a jaabi o maxa. Yo, tirni hana, ti Soninko ŋa tini ti na mancani, na mancani. I na ti tinkini na mancani ɲi. Yo, wa mula gelli na mancani ŋa ni be. An na ken ko Soninka lemu na ŋa ni. I na katina hame kita noxon. Awa, ku wa ko na mancani. Ken na xason kulo we. Xaso na ke gira wa Qur'an na ke xaso ke Qur'an ko na mancane. O ke jan ko su ke mu ken kana kama fo na a Qur'an na Qur'an na Qur'an. A ɲa fo sire ŋa. A ka ke ko ke a ko na mancane moxo. Parce que na mancane fo fo Qur'an na ko to ke ŋa. O to ko ŋa. Awa, oro o Hawa kuɲi. Donc ken nange halle tirni hillani be go maxa. Ti mani sababu ni. Soninko Bamako ntaxanu ŋa Gawo jinanta karanu ŋa. O na halle o ni Soninke du gundu wari village nu quoi. Mais sasa Soninke be ga Bamako yere, a wari ni hungu karanko ɲime. Mani xa sababu ni ke ŋa? Yo, ku kun si ma ke xa xote ya. Parce que gani xasu yime muku. O fo ndoxo xasu xalle ga, an ga ni kan xirse ŋa, fo fo ɲa kitte ŋa. Xalle ngi be suti xalle ɲa. Ba baken ga bo kan ŋa, ke ɲa ni baken ga bondi. A ga ɲa xo ganni ma o bire me na me ma kan noxo ŋa. Be su xalle le jaman xalle ɲa. Xo ganni ngo xasu la ga bulbo ni ginari. Duran xalle fati. An na kini kagume ɲa. Kagume ŋa fonde be ga na kini ŋa. O kuri ke ɲa wori gajaga ganni. Xa wa jaga ga murana mila kito an xalle ɲa ni. An ga na kame kito an xalle ɲa ni. An fo kata kadi an ga joron pour toujours. Non, ke ŋa golle an ke ŋa ɲa na baken ga bondi. Parce que yo kan sa wala kan na ɲi ŋa na di. A n baba campagne daga li. Na kina xa xo ya soxo. Ke be ga ra mara xore ŋa. Ken ta kay wacha. Moxo siri. Parce que an xalle ya morlu. Ke baken ga bondi ke simme. Inshallah, oro o Hawa kuɲi, na xantana mama moxo siri. Donc, o na ti yaro TV Soninke mbira ŋa me kama. Inshallah, tirni do lo wara, jaabi no xali ŋura moxo siri, o na ti no gemni tatane. Inshallah. Ok, salam alaikum. Ma ora an kuɲi nan xanta. Yo, ken dangi lano TV Soninke ŋa Dome. Yo, o na ti ke kata ken na wan tirni toxo no jamu. Ara ŋa baka no be. Inshallah. An ke toxo ni Sewde Tandiaya. An ke toxo ni Sewde Tandiaya. Ŋa baka Gucubi. Ah, Gucubi. Yo. Yo, ken nange bale tirno maxa, Soninkantalin do wa mulani kanangani. Yo, ti no soro hilli gemu kille, ni kuɲi, bane ni ɲimi, nxa bane ni ɲimi. Wala wa mulana kinko Soninko nangani, ko mi Soninko xa yaxa ŋa moxo be. Ken ke xa yimere ken ko, kene noxonte ya. Ah, ma ken pe wa. Xa gere ke ko. Noxonte ko kamo. Noxonte kamo, an ke tu sara, nke a ɲumini. Mais reme ke be ga noxo ke lante ɲumini. Awa, ken ke. Ma ken pe. Yo, o na ti ora o ma siren kuɲi moxo siri. Donc, o ma mi gara ko moxo be. Awa kundani, a lingora ngani moxo siri. Inshallah, no gemni TV Soninke tilen kama. Yo, manna kita, mamma kita. An ga TV Soninke suini. Inshallah, ana bugu. An ga tunu manna kita, mamma kita. Awa kundani, a lingora moxo siri.